Zanc yie mbuo dorh jienv mienh mingh jiex leiz zanc taux naaiv. Yiem mv deix naaiv daaih yietc zungv daaih heuc jiex leiz nyei mienh. Zungv nyei naaiv. You wanna go other lake? Which lake? Yeah, which lake? Zungv nyei naaiv jiex leiz. Am I ready yet? Deix njiec ndiev mi'aqv, deix njiec ndiev mi'aqv. Njiec nzoih zuov jienv loh, njiec nzoih zuov jienv ndiev ndongc hlen naaiv. Dangh ndiev daaih dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz, aengx saan jiem, jiex wuom nyei leiz fai gorngv mbuo nyei waac, mbuo yie gorngv nyei, yie fiev jienv lorqc, hnangv mbuo oix gorngv domh mienh mbuox yietc duqv fai, fu'jueiv yietc duqv nyei. Oc, dongh deix buo joux waac naaic, you want me to ask in English, I can do that too, if that would make sense. So there's three questions. Do you believe that Jesus is Son of God? Yes, okay, definitely coming from your heart, okay? And then the second is, do you believe that Jesus died and was raised again? Okay? Raised alive. And the third is, do you accept Jesus as your Lord and Savior? Okay, so those three simple questions, you just answer yes from your heart, and then hnangv nor oc, mbuo zorqv buoz hnangv naaiv jienv, naaiv jienv mbuoqc zorng, okay? Like this. No, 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 mv zeiz. Hnangv nor bun yie mbuo hungh hec. Mbuo hnangv nor, yie mbuo hnangv nor, okay? Hnangv nor. Yie gorngv naaiv mbuoqc zorng naaic, mbuo cingx mborqc yietv gaeqv deix nor, yie bungx mbuo njiec liuz buoz faaux duqv. Mv zeiz hnangv nor dengh zaqc, okay? Nor, mbuo gaeqv, cingx mborqc gaeqv deix. Okay, cingx mborqc liuz, yie bieqc qiex liuz yietv gaeqv deix nor, just bend your knee here. All right? That's it. Easy. Okay, easy. Caux wuov njiec duqv ndo deix, zoux zunv deix nyei, zoux dangh nyei, liuz deix haiz nyei. Yie zuqc, yie zoux camv nyei mv baac yie wuov, yie daaih mbuo bieqc hnyouv nor, jiex leiz se hnangv ninh gorngv nor, oix Ziouv Yesu zoux njiec Ziouv. Jiex leiz se mv zeiz duqv njoux. Duqv njoux se zuqc sienx Yesu. Aeqv, jiex leiz se haaix nyungc? Jiex leiz se proof gorngv yie duqv njoux mi'aqv. Yie duqv njoux mi'aqv se jiex leiz. Ih hnoi dorng mienh camv dorng Tin-Hungh gorngv yie duqv njoux mi'aqv. Ninh naaic mbuo hnangv nor dau nyei. Yie oix gan Yesu. Yie oix Ziouv Yesu zoux njiec Ziouv. Yie duqv njoux. Zien-zien jiex leiz se mv zeiz gorngv oix haaix nor nyei. Jiex leiz, yie gorngv naaic longc jienv naaic, mbuo gan Yesu yietc liuz se liuz dangh ninh mbuo zuqc nor gorngv, ninh mbuo dorh mv deix ndiev sienx liuz, faaux daaih dorh mbuo, faaux naaiv daaih dorh mbuo i dauh. Koux, mbuo koux, yie ndamv yietc jorqv naaic duqv. Mbuo koux, diqv dien fuqv liuz ninh nqorngv liuz, ndamv diqv dien, ndamv liuz pietv ninh nqorngv, baav dengv diqc dorn ziux liuz. Yie se mv zeiz nduov, yiem da'yietv Bide da'faam zaang 11 ninh gorngv, naaiv wuom biux mengh jiex leiz nyei jauv. Mv deix wuom naaiv biux mengh jiex leiz nyei jauv. Liuz, dongh ih zanc meih mbuo duqv naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh. Naaiv mbuo maaih deix mienh wuov, jiex ndau nzaaux, jiex ndau nzaaux, mv zeiz nzaaux sin zaangc, nzaaux mbuo oix duqv njoux jauv. Dorng mienh camv, aav dangh ninh mbuo dorng mienh camv, ninh mbuo dorng Tin-Hungh aqv yaac mbuo ganh oix gorngv haaix nyungc gorngv, gorngv deix yie oix Ziouv Yesu, oix duqv njoux. Mbuo ganh gorngv. Sai ziangx nyei yie aengx gorngv diqv dien. Ok. So, yie mbuox dangh meih mbuo, mbuo wuov zanc mbuo sienx Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv naaic, yiem hnyouv sienx, mienh mv buatc. Cuotv taux mbuo yiem hnyouv nyei jauv mbuo mangc mv buatc. Mbuo sienx liuz, mbuo zipv liuz Yesu liuz, naaiv se benx zorng-zengx bun mienh buatc gorngv, O, yie gengh zipv Ziouv Yesu mi'aqv. Yie gengh oix jiex leiz caux Ziouv Yesu daic, caux Ziouv Yesu nangh. Yiem naaiv mingh yie laengz gan Ziouv Yesu. Hnangv nor bun mienh camv buatc gorngv, O, m'dauh naaic za'gengh ziepc zuoqv nyei benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh gengh sienx Ziouv Yesu liuz. Zorng-zengx nyei naaiv bun mienh camv buatc, weic zuqc mbuo sienx naaic haaix dauh sienx mangc mv buatc hnyouv. Oc, zoux mbuo sienx liuz nor, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaiv se benx zorng-zengx bun mienh camv hiuv duqv gorngv, Hei, ih hnoi naaiv yie zoux naaiv se weic bun mbuo duqv hiuv gorngv yie za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yie laengz gan Ziouv Yesu. Maiv gunv benx haaix nor yie laengz gan ninh. Oc, naaiv se dorng zuangx, dorng Tin-Hungh, dorng mienh camv duqv buatc hnangv nor oc. Liuz mbuo ziemx wuom se ziemx wuom njiec, beiv taux gorngv Ziouv Yesu daic, faaux, beiv taux gorngv Ziouv Yesu pa'nangh. Ok, hnangv nor ninh eix leiz naaic hnangv nor oc. You understand that, right, Josiah? Ok, so beiv taux hnangv nor oc. Liuz dangh yie daaih gorngv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx saan nyaam fai meih nyei mbuox jiex wuom nyei leiz hnangv nor. Ok, so hnangv nor liuz dangh ziangx liuz, mbuo deix ziangx liuz faaux naaiv daaih caux mbuo tengx zoux ziangx mbuo naaiv yietc zungv daux gaux weic meih mbuo. Liuz dangh saeng-fuqv nauz nqa'haav ninh guon. Ok, weic yietc zungv zoux ziangx. Mbuox fai naaiv nyei sic jauv nyei ndoqc hlen. Mbuo naaiv, yie naaiv zuqc yie doqc duqv, mbuox dangh mbuo wuov piux nor, taux diuh hnoi wuov saeng-mengh ninh yaac mv longx daaih ninh mv haih zoux. Diuh hnoi ninh zoux duqv ziangx, mbuo daaih yiem huaav baaix dorngh bun meih mbuo oc. Ninh mbuo sienx Yesu, bieqc diex jiu-baang, ih zanc sou zingh ginx bun zuangx mienh hiuv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Maaih zengc weic yie mbuo zoux nyei kuv sic, se Ziouv gorngv yie mbuo zuiz-mienh, cingx daaih longc Singx Lingh nzauh mienh nyei hnyouv, tengx mienh nyungc-nyungc daaih duqv siang ziangh maengc. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou mbuox yie mbuo oix zuqc goiv hnyouv, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex leiz. Yesu cingx daaih buangh yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo zipv duqv Singx Lingh yiem hnyouv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei Yesu, yiem Ziouv, yie mbuo Ziouv Ziouv, taux ninh juangc daaih, yie mbuo zuqc daaih benx Yesu hnamv daaih, yie mbuo zingh duqv ziangh maengc ziangh dien. Yesu, jiu-baang nyei Ziouv. Naaiv zeiz jiex leiz nyei mienh, zoux Ziouv nyei gong, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Ok. Ziangx oc. Dauh dauh Fu-Lin oc. Fu-Lin, Fu-Lin njiec. Naaiv Fu-Lin. Corc jangx duqv haiz ziouc wuom nyei naaiv, yiem njiec lauh deix. Meih gorngv meih dauh zorqv duqv mbiauz aac? Yie wuov mbuoqc gu'nyuoz. Mbuo mingh ndoqv deix, aengx njiec ndoqv deix nziaaux diqv lorz jangc dorn henv. Sieqv dorn nor ngamv hnangv. Mbuo yietc zungv gorngv ih hnoi gengh benx longx haic nyei hnoi, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang mv nangc maaih mienh jiex wuom nyei leiz oc. Se ih hnoi benx kuv hnoi bun mbuo bangc naaiv, mbuo daaih taux juangc jienv nyei naaiv, mbuo ziqv orv nyanc, nauc nyeic hoc Yesu pa'nangh. Laengz aengx taux naaic aengx maaih siec laanh mienh mbuo a'hneiv ih hnoi aengx gan Ziouv Yesu, fungx ninh mbuo maengc bun Ziouv Yesu zoux Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh ih hnoi oc. Mbuo bangc naaiv mbuo tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hello, maaih buo joux waac yie oix naaic meih. Daauh joux se meih sienx gorngv Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Da'nyeic, meih sienx gorngv Ziouv Yesu daic aengx pa'nangh nzuonx daaih fai? Da'faam, meih sienx gorngv Ziouv Yesu, meih laengz Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv nyei fai? Weic meih laengz nyei waac, yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Aa Loz Siouc, mienh mbuox Fu-Linh jiex wuom nyei leiz. Nanv jienv meih mbu'zorng oc. Haa^li^lu^yaa, haa^li^lu^yaa. Naaiv Fu-Linh, ih hnoi ninh bieqc hnyouv jiex, guangc zuiz jiex leiz caux Yesu juangc daaih juangc nangh. Laengz zingh, laengz zingh. Cingx nziex mingh yietc jauv horc nor. Nziex njiec nziex. Ziex daaih dorn. Mbuo dauh zipv yiec zipv faaux. Muonz hoz, mbuo haaix lorqc mv hitv mv jangv. Dongh wuov mbuo kuv njiec naaiv norm naaiv. Ceng meih sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Meih sienx Yesu daic mingh aengx pa'nangh. Weic meih laengz nyei waac yie mbuo dengv Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Duqv gamh nziex, duqv gamh nziex. Hoqc ninh nqa'haav. Ok, Josiah oc. Mbuo i daaih naaiv jienv buoz. Mbuo i daaih naaiv jienv buoz naaiv. Hnangv nor naaic mbuo liepc nyei mienh gauh sieqv. Do you believe that Jesus died and was rose again? Do you accept Jesus as your Lord and Savior? Yes. Based on your confession, I, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I baptize you, okay? All right, ready? Hlo nqa'haav maengx, hlo nqa'haav maengx. All the way down. There you go. All right. Hallelujah, hallelujah. Okay, mv nzunc aqv, yauh hinv oc. Wuonh jienv baav jienv ninh jiex. Mbuo i dauh nyei buoz yiem nyei ziangh hoc nqa'haav maengx bun. Zuqc meih sienx gorngv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn fai? Sienx. Sienx, ok. Meih sienx Yesu daic mingh aengx taux nangh daaih fai? Sienx. Sienx, ok. Hnangv naaic meih zipv Yesu zoux meih nyei Bienh Yauh Hin. Weic meih, yie mbuo laengz nyei waac yie mbuo dorng zuangx wuov deix nyei, tengx meih dengv Diex, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx One, two, three. Hallelujah, hallelujah. Wuonh fioux, wuonh fioux. Wuonh jienv bung oc. Maaih ndiev zuqc la'bieiv oc, maaih norm la'bieiv hlo nyei ndau. Laengz zingh, laengz zingh. Yauh Hin dongh dauh aqv. Bienh Yauh Hin. Dauh Josie dauh ninh maa Ceng Guon. Bungx ninh maengc bun Ziouv Tin-Hungh laengz gan ninh, ninh naamh nyouz. Wuonh Fioux, yie tov naaic i joux waac meih oc. Meih sienx gorngv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Meih sienx gorngv Ziouv Yesu ninh daic aengx taux nangh nzuonx daaih nyei fai? Nyungc meih laengz zipv gorngv Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv nyei fai? Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh weic meih laengz nyei waac nyungc-nyungc yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih jiex wuom nyei leiz. Ok, yietv ngamv njiec. Ok. Hallelujah, hallelujah. Ok, mv zuqc naaiv maaih i dauh mbuo zuqc faaux jiex. Ok. Maaih i dauh mbuo zuqc faaux jiex oc, ninh mbuo mv haih njiec mv duqv naaiv mbuo wuov longc. Pietv hnangv, i dauh pietv. Laengz zingh. Gorngv mv deix i dauh ninh mbuo mv haih njiec se ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv nangc mbienc bun ninh mbuo oc. Hnangv nor zoux yaac daaih duqv nyei, mbuo zoux dorng Tin-Hungh gorngv ninh mbuo nyei hnyouv sienx gorngv hnangv nor yaac benx jiex wuom nyei leiz oc. Mbuo mv zuqc gorngv nduqc diuc naaic zuqc ziemx ndiev ndoqv liuz se daaih hnangv nor mv zeiz oc. Mbuo maaih camv nyungc nyei jiex wuom nyei leiz naaic, mv daan kungx ziemx ndoqv mv baac hnangv nor yaac daaih duqv nyei oc. Mv dorngc Tin-Hungh, yaac mv dorngc Ging-Sou. Zoux hnangv nor nor weic ninh mbuo nyei buoz-zaux mv nangc mbienc nor, mbuo hnangv nor tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Aa Lai Suiv, yie tov naaic i joux waac. Meih sienx gorngv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Meih sienx gorngv Ziouv Yesu daic aengx pa'nangh nzuonx daaih nyei fai? Nyungc weic hnangv nor meih laengz zipv Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv nyei fai? Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic meih laengz nyei joux-joux waac, yie oix dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih Lai Suiv jiex wuom nyei leiz. Ceng Tin-Hungh. Hallelujah, hallelujah. Lai Ciang. Lai Ciang. Lai mbuo laengz zingh ih hnoi tin-cai caux jienv a'hneiv oc, weic mbuo duqv zipv mienh goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz. Nor lai naaic, mbuo naaic dorh jangx wuov, meih sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Meih sienx Yesu daic mingh aengx pa'nangh nzuonx daaih nyei fai? Sienx. Hnangv naaic meih zipv Yesu zoux meih Njoux Ziouv nyei fai? Naaiv yie mbuo weic meih laengz nyei waac, yie mbuo oix dengv zuangx mienh nyei, tengx meih jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz oc. Yie jienv zingh oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Mbuo baaux nqa'haav, baaux nqa'haav laaix diuh nzung ninh mbuo lomh nzoih tengx ninh mbuo daux gaux, ninh dangh sai fuqv nauz nqa'haav maiv ganh. Dangh ziangx mingh daaih waanc gapv. Ok. Ok. Ok nyei, yietc zungv oc. Yie gan jienv Ziouv Yesu, yie zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv oc. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih win nqaang nzuonx, maaih win nqaang nzuonx. Baamh gen guangc nqa'haav. Maiv maaih haaix dauh mingh. Dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mbuo ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih win nqaang nzuonx, maaih win nqaang nzuonx. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maaih win nqaang nzuonx, maaih win nqaang nzuonx. Ok, mbuo yietc zungv daux gaux weic ninh mbuo siec laanh mienh ih hnoi dorng Tin-Hungh yaac dorng mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, ninh mbuo laengz fongc horc ninh mbuo nyei maengc, laengz siev ninh mbuo nyei maengc, laengz yietc liuz gan Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv nor maiv huin nqaang nzuonx. Hnangv nor mbuo lomh nzoih tengx mbuo daux gaux lorz dangh se fuqv nauz nqa'haav maaih ganh setv oc. Ok, maaih ganh aengx guon oc. Mbuo gapv hnyouv oc. O Tin-Dorngh Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, gengh ceng meih Zaangc Diex. Yie mbuo yaac a'hneiv yaac buangv hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh, caux fin-mienh tin-cai yietc zungv houc nauc mic ceng Zaangc Diex Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx jiex ndaangc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv yaac haih maaih hatc maaz, haih mienz cuotv yie mbuo dauh dauh nyei zuiz weic yie mbuo sienx kaux meih Ziouv Yesu Giduc. Ziouv aac, ih hnoi Ziouv lengc jeiv nyei ginv deix siec laanh mienh, lengc jeiv nyei Ziouv nyei naamh nyouz, ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo zunv dingc hnyouv, ninh mbuo laengz fungx ninh mbuo nyei maengc gan meih Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo laengz maiv huin nqaang nzuonx, ninh mbuo laengz mangc jienv ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo laengz zieqv duqv gorngv meih Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, oix yietc liuz gan yietc seix gan meih Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, yie sienx gorngv meih Ziouv Tin-Hungh yaac buangv hnyouv a'hneiv zipv ninh mbuo ih hnoi. Ziouv Tin-Hungh zungv oix zoux ninh mbuo nyei Ziouv, oix dorh ninh mbuo, oix beu goux ninh mbuo, oix bun meih Singx Lingh ceix ninh mbuo lingh wuonh sienx fim wuonv daaih gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo sienx gorngv ninh mbuo ih hnoi zunv dingc hnyouv, ninh mbuo yaac haih maaih ziex nyungc juangc orqv fai maaih haaix nyungc daaih ging borqc ninh mbuo. Mv baac meih Ziouv Tin-Hungh, meih hingh jiex nzengc nyungc-nyungc juangc orqv, hingh jiex nzengc baamh gen. Tin-Hungh, meih ganh bun ninh mbuo maaih qaqv maaih hatc maaz yiem meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo bungx ninh mbuo nyei hnyouv, fungx nzengc hnyouv meih bun meih Ziouv Tin-Hungh, gan meih Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv haaix hnoi ninh mbuo yaac laengz gan meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv fungx ninh mbuo mv deix siec laanh mienh nyei ziangh maengc bun meih Ziouv Tin-Hungh ziux goux oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh haic Ziouv ih hnoi maaih siec dauh gengh dingc hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, dingc hnyouv caux Ziouv juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, juangc maengc ziangh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv bun ninh mbuo dingc hnyouv hnangv naaiv gan Ziouv. Yie mbuo gengh a'hneiv haic, yie mbuo duqv njiec taux naaiv daaih caux jienv yietc zungv a'hneiv ceng Ziouv. Ziouv aac, dor-ziec haic nyei Ziouv nyei en ceix, yaac tov Ziouv ziux goux norm ziangh hoc, tov Ziouv bun Singx Lingh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo, tengx ninh mbuo yietc liuz. Maaih Fuqv Linh, Zeuz Fuqv Linh, Zeuz Cengx Kuon, Bienh Cengx Kuon, Zeuz Josiah, Bienh Yauh Hin, Dangc Wuonh Fioux, Dangc Lai Suiv, Bienh Lai Ciang. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix siec dauh za'gengh horpc haic nyei nor, mbuo tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, zorqv ninh mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei ziangh maengc daan, ziux goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yietc liuz, yaac bun Singx Lingh norm ziangh hoc njiec taux yiem ninh mbuo nyei sin, buangv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo yietc liuz, ziux goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo yaac haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, tengx ninh mbuo haih ziux Ziouv nyei njang, bun ninh mbuo norm-norm dorngx haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv haic Ziouv, yie mbuo zorqv mv deix sic fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ziux goux caux ninh mbuo dongh yiem, beu jienv ninh mbuo yietc liuz yietc seix, ziux goux ninh mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec haic, ih zanc yie mbuo haih a'hneiv haic, yie mbuo yaac zorqv ninh mbuo yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv. Yie mbuo guon ziangh hoc, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Za'gengh a'hneiv haic lorqc, gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh dorh duqv siec dauh nzuonx daaih lorz Ziouv yaac tov Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, bun Singx Lingh yiem norm ziangh hoc mingh, Singx Lingh oix njiec taux yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv dorh ninh mbuo mingh. Laengz zingh. Jiex leiz nor, mbuo zoux zingh ginx nor, mbuox mbuo zoux sou mienh, mbuo zoux zingh ginx duqv nyei. Mbuo gorngv waac zoux zingh ginx, zingh ginx gorngv taux zingh ginx nor mv hiuv lorqc. Haaix dauh duqv, mbuo haaix zanc duqv yiem ndiev cietv wuov, mbuo haaix zanc oix gorngv haaix nyungc zingh ginx gorngv duqv nyei. Hnangv Lai Muoc wuov, meih hiuv meih dorc naaic wuov hnangv nor. Naaiv wuom daaih guaax se nor. Ninh zoux zingh ginx. Laengz zingh.